Ia, ele tua nei tuna fiafi, a tātou te leo, tātou whasoa ni fiafi. Ia, mo tātou, awe whaftai mani inga ne tua ni fiafi. Ia, tātou te talinoa ai ana le upo le tua ni fiafi. Ia, ne awanoa leo tu ina tu e sunga le au ia pasta Seuoti. Ia, na te amata ina i tātou se talo ni fiafi. Ia, na amata ina o tātou mafu polkalame ni fiafi. Olo whanau lava. Ia, tātou. Hallelujah. Tu mau lava ia te oelo lava vi inga o mātou matai o ile langi. Yes, Father. Awa te tau mono mea ia te oele vi inga o le Hallelujah. whananu mo le whanetanga. Amen. Awa o e lava o le tua e o le vi inga. E o le whamanu. E o le whawhitai. Ia whawhitai lo wanga le le aso wa i umanuia. E ola male malosi. I au tangata ai maisi o le nei atunu o mātou manofo wa mawai. Tai lau whaamalolonga o lau leoleonga ma lau puipuinga. Ia e sili o lau taita inga whare nganga i o mātou tangata lilo. Ia nga lelei oi lelei e fiafi tamai le whaamoemoe mo le polokalame. I le tala ina o le whiau o lau malo e maisi o lau fionga. Talo i lau whaunga mana i lunga ia i mātou lau whanau au mea whainga luenga. Ia whaamanuia fo le whaafonga o tangata. Ia malele mana la upu le ni fiafi ina ia o ina i matou e tusa malo lava finangalo e ta pena i matou ma lo e whaavavau ai maise o lo finangalo le nei fo ia whaamangalo so matou a leo so matou se a mata la ua fio whaaiu e la ua fio ono le suafo Iesu. Hallelujah. Amen. After Iesu. Ia. Well, nei a fiafi whai lau leo e whai mawhonga ta mori o le sunga whai au. Ia, whaatalo whatua i nei tu la fiafi. Tātou mawhtanga nei a fiafi o ai lava o mata mai lunga o ala te vave ia mai se fo YouTube. Ia, whaatalo whatu ia te olo sofa Iesu Keriso. Hallelujah. Tātou oli i moro tātou whaola. Ia ol whaatalo nei tu la fiafi. Ia leo whainga ruenga tofi le tua mo la tua. Soafo Iesu Keriso whaatalofa tua i nei tu la fiafi. Ma lole ngā lue, ma lole tau tua ngā ruenga le tua. Ia ele whaingo fie. Ro tau tiuta ma tofi o lo tau tua ma ngā lue ai. Ia wali tau suina le puma. Ia le ola i so se whatawhai taulanga. Ia tele ni anganga e manu maloina mo le tua malona malo. Ia, whaatalofa atu fōi nei tua a mātutua, ta māmatina, ia, maise le loa le autalo vau, whanau fōi, ia, whaatalofa atu le suafo Iesu Keriso lo tātou oli ima lo tātou whaola, ia, o mawhai o le tātou mafuta fia le nei a fiafi. Nato nei a fiafi, ia, o whaiuina manuia ngā luenga le nei aso, wai ho mai foi lo mauta ma lo lawa ia le fo wai whalongolongo mai a whai o ti mai lau telefoni o whelama le meo hei mata i penga ta whailangi ia whaatalo whatu le suafo Iesu Keriso lo tātou ali ma lo tātou whaola ma lole ngā lue ma lole tautua le nei aso au mga luenga ia mai se foi o nei whanau sa whengai maonga le yaso malo whaftai tapua inga maua matua mau ona ia sa tapua e matu i le mulipanga ia o le whaiwa tama whanau o sa moa tiuta ma tofi ia au foi mga luenga e mai se le tua o ngā o tā longa whengai e nisi o whanau ia ma lol tawivi le ne yaso Dole whaatalofa le sunga le whaatonu, sunga ia mai, ma le whatua ia maisel pa ia le karesia, i tonu le nei e karesia, tonu le to ina fo ia le tinu, ia whaatalofa atu soafo Iesu. Nei afi ia leo tātou o le whaiupos fulu ma le valu, na ua i lunga le tātou o le masini ia tātou amatanga o le tātou mta upu nei a fiafi o le tala le lei o le malo le tua o le FAAMASINOGA o Iesu o leo tātou ia le taimi o FAAMASINOGA o Iesu
o uma le taimi na te talo atu ai Iesu I lon tamā whamailo tamai tu maia le vi inga ia te au se o tu atu ia te oe le vi inga. Praise God. Mea na whamaia Iesu ia te tau te talo ia tau manitua lo tātou tamā taimi uma tātou te talo ai ma tuina atu o tātou mana onga I lo tātou tamā. Pai se foi o le tatalo Iesu I o le tangata uma o lo lātou nau ia mo lātou fia e whai o le finangalo le tuava mai Iesu I lo tamā lo tamai aua te avesea I lātou nei mai le lalolangi a ia tu mau ma tausi ia te I lātou ina nei le anga. Mea nā le tātou te iloa I le alofa whaamaoni o lo tātou tamā o le langi ia te tātou. E le o tu la fo ina le tātou sāwalinga mai se foi lo tātou iai nei vai tau ma le nei whai unga le nei tau sanga ia ma lo le tau iwi ma lo le whatou toa nātu foi ua mahai anga onga nisi le whanau ia le hafo se whailonga sa maua le whanau tu si pasi a maise o nianu whailonga mo lunga ia tātou ave whaatasi leo le vi inga ma le whaafitai le tua ia ona le poto ma le atamai ua foa I le whanau ia maise o le tātou iai le nei lanolangi le tu mau ia leo tātou o mai le taimi o le whamasinoga Iesu I le tātou iai le vaitau ia maise foi o le tātou whamanatu ina pea o leo tātou te whaitau aua umana umana whaatau nuina fuafuanga ia le alo tātou tamau le langi e hala I lo nāru pele to tasi lea la tātou te whaitau se awa onga ia te I tātou ia e mai se foi o le tātou sāwalinga tātou sāwalia aile nei o langa le tu mau tātou iai ua so se kerusiano lava e tātou te whapeifo o le o langa nei o le o langa e le tu mau e iai le taimi e te halu ai lo tamā whapea mai leo lo tamā au auna le ia ma le whaamaoni ulu whale mai a le fia lo wali ia e iai le taimi fo I te whaalonga o tu aiva mai alu I whafo o te leiloa oe al tāua leo le tātou iai le lalolangi nei ma tātou malama lama le nei I le sāwalinga ma lo tātou ola au auna I le atua malantala le nei ia mai so le tātou o e tāla I le finangalo le atua ia pasta te ua mila o tautala ia fiafi ia le ua Hallelujah ia tule au auna le atua tu sa ma le whaamoe ma le tātou por kalame nei fiafi ia pe o le ana tautala ina atu e le songa fo I le whaiwhiau nei Hallelujah le whaaiunga o le mata upa sifulu ma le fitu le ua tātou iai le mata upa sifulu ma le valu e o le whaamasinoga o le o Iesu whai mai lea ua whetala I atu Iesu ia upu ia ona maliu atu lea o ia I le tasi tu o le vai o le alia e le ta ua o ke tarono ia maona so o ila ia le whanua e masangi o na o ia Iesu maona so ma o I fo I le nofoanga e te talo a Iesu ia e loa la e yuta le ngofoanga lea wa e masangi nga o ia Iesu maona so e alu I fo I mayuta e makauri o le kaimi lea wale o ia yuta I nga o Iesu a marcos furkasi le ia I o yuta a lawa join mai o le au vaenga lea po o le tu lea le au faitaulanga sili ia ma le au farisaio ma le au kusiupu ia le wasa wa yuta I le kaimi lea wa o le polea wasila fia le leia Iesu le mea o le atupu Amen makauria foi o Iesu o ia o le alo o le atua a ke sila fia uma mea uma wai loa le leia Iesu ma sila fia le leia Iesu le mea lea la atupu le polea Hallelujah ia pe ona fai atu o lea ngā le kosifun kasi so o ia I ele o ia yuta o lea wai o yuta I le au vaenga lea o le au mai ia e sa ili Iesu a o ia ia lea wawa umanga kofia o ia pe ona tātou faitau le fionga le atua mai lava le mātaio ma leko luka o mai a IOANE ia o lo ta uai o yuta o le whaalata ia lea laua ia I yuta whai mai
ua maua e yuka le vaenga lea o le au farasaio ia ma au aunga le au osi taulanga. Ia lea la ua mai masulu ia ma pelu. Ia sa ili Iesu ia le pole o le po malulu kele. E malulu kele po. E malulu o le tau malulu le iei kaimi le lenga nga puke inga Iesu. Vai mai la ua sila fia Iesu le mea o le atupu ia te ia le pole. Wai lo lava Iesu o le a whaakauinga le mea na awina mai ai o ia e lona tama ile la lo laki nei. Ia mai le whai upunga mua lua mo le kolu. Ia se ia o le wha. Ua sila fia Iesu me uma le ao o ia te ia ua mali watu o whape atu. Ia te ila tau. O i ea tau te sa ilia. O le wai ila o li ia nga so o ale le whai upu mua ma le whai upu e lua ma le kolu. Ia ma le whale o whai kau ili. O i ea lea kou ke sa ilia. O le wai i. O le wakau umai ia le au vaenga lea ia au aunga ia le au wharasaio ma au aunga le au osikaulanga ia whakasi mai uta. O le fesili mua Iesu. O ai ea o kou ke sa ilia. Arai. Arai o mai la wari ia arai. Fai mai la kou kari o Iesu le Nazareta. Amen. Ea nga kukua ia le isisi nga osofa ia Iesu ia koe fesili Iesu. O ai ea o lo kou sa ilia. Ai fai mai le la kou kari. O Iesu le Nazareta. E iei le vaenga nga whai mai iei le kara kuspa ia ua pa u i la tau i lalo i le ele a. O ngole a. Ona o le mamalu ma le mana o le atua o lo i lunga o le ali i whao. Whai me ua pa u la ko i le ele ele. E a whai aku leo Iesu ia i la tau. O a ulingei. A lai kukua le sisi me fo alele against mai pe o sofa ia Iesu ko e fesili aku fo Iesu o i e lo ko sa ilia fesili whanua Iesu ele whanua Iesu ele ia whanua Iesu o lene a la fa kwa fa mai o Iesu le Nazareta ala o la kari mai Iesu o lene ya va mai la o ile i mai yuka e o se e pe ke lura nga pe kai ai le kalinga ai kipi e kalinga o maliko le au po le fika e a va ku Iesu ko sulu la pe longa fa mona ko sulu la pe longa fa mona ele o le mea le ke manga o ele o fina ngano ko singo le file ele o mana o Iesu e wha tupu se wha le a ona e alofa i ona so wa tupu le wha le la vei te inoe le mawhai o le alofa o Iesu i ona so na laina mana o aua ni tupu se wha se le lesi ia maua le fine mua na mana o Iesu e tau ama e ia mea umalama ngai ai le kala Iesu nga tai aku iai o a ule nge ai ku le wari ia eo inga ia whaasa o lopo la ko ongi ia a fia i longa case ia o le winga nga le pasi aku lau sunga e wha au mai ma ne ia le pe ia le au ka taltalani taimi o le wa doa ia le wali ia o Iesu le ai se ie ko ingo pe kelu langa peru e como ki pe ka lingo maliko ia ai fa Iesu ia to sulu le pelu le no fa moenga mai ska mai le on fetala ia tu le o Iesu ia pe te lo na sulu ia la pelu i lono fa moenga o te le inu i le ipu wa mai ia te au e lo tama ona pu e tu lea ele au mataitai ma au ona iutaia ia Iesu ma no ia te ia kusanga le umanga whai mele wa pu e loa e oli ia e fika ia Iesu ma ka mangoa ionga
Ia matai ia tulo ia i fo. O ile ko inga ngai mua. O ana. Mua ia ana le kuso le o le fala no ko inga kai ia. Ia ngana vatu e lo to ina le ai vaku ko inga le ai ave pasi ia kai ia. Ai pasi ia kai ia fa le FAAMASINOGA. Mela le tatu te loa ai le tau tio le tua le tatu te au na ia. Na sa fai le tua ma muli tai le tua lona lo pele to tasia ina ia awane ia. Nei sawa ina le lalo langi ai mai se awane sawa ina ono so. Ai tau ave ai lona alo to tasi ia le mea na sina fio mai ia ma whatau nuu ai le fina ngalo lonta mai langi ia. Mai leo le whai upuna e wha e sutolu. Ona la toulu wai taita ina leo o ia awa o le tama ia o le awa ka iafa o le osi taulanga sili lea i le tau sanga. O ka iafa foi lea na whai atu ia iutaia wa ngā pe a whanu se tangata to tasi sui ai le nu. La le winga o nge mea mai au ngā ia whangu sa te kokasi. Ina ia sui ale nu. Ma tau ria o le taimi o le whamasino o le taimi o pōpua ngā o IESU. O le taimi o ai whainga tāma whaafita hauri o leua o pue ia IESU. Ai watu ia tai iafa. Ai le iloa tai iafa o le tupu. Pese whaaperfetanga. Pese whaaperfetanga. O le upu whaaperfetanga. Ia, le te vai e tu. Le matautia le afoi. Le tala kai afa le whaifa mai. O kai afa foi lea na whai atu ia iutaia. Ua ngā pe a whanu se tangate to tasi sui ai le nu. Ua mulimuli atu ia IESU si mona pe telu ma le tasi soo ua i loa foi. Lea soo e le osi taulanga sili. Ua ulu fale o ia whaatasi ma IESU. I le maota o osi taulanga sili. Aiska. Wa tau ria la ele usa ngau IESU amara soo lewa. Mua. Ai tato amuli atu pe telu ala tu lotu tu i fefo. Kalango le afi leu kafu. Kalango le afi leu tafu. Ia ma whaatau nuu ai loa i nā i taimi o FAAMASINOGA IESU. Pasta. Ia. Pei o le vaai e tuna. O le mea le na whisiri e kai awha mai. E au ngā pe a oti se tangata tua tasi e sui e tangata i nuu. Ia mea ngā. Pei o nei o la whai. Lea sau whai tau iai lo loto iai le tū leo pasta. E tā ua ke le whai upu lea. It's very important. E ka ua ke lea. Me o ka ngaka fo ile to tasi ai sui e whaola e le kokele. Le larolangi atoa. Awa o le winga ngā o le awhio mai o IESU le larolangi le nei ina ia la vea ina le larolangi. Ina ua se le urua i tangata mai le amaka. Awa e le mawhai o koe foi tua le atua. E koe whau se isi whainga. E whaola i ngai le kangaka. Awa e le koe suia le atua langa e le mawhainga koe suia le atua langa e whaaloalo ke le atua i langa upu ngai loonga suafa e piko silinga ka ua i le atua langa upu ngai loonga suafa i e wha suafa i ngai i sala e rua whai meile o le kala lea e au ngā le tangata atua tasi pe a maliu ma whango se kangaka skua kasi e sui ele nu. O le whakataua ia IESU. Ia, whakakaua ia IESU. Inga ia whaola, inga i sala e. Makauria fo le kaimiri ngā e waaia i sala elu ia ngā i sala elu. E le fia kele i ngu se. Kusa pia mga wa i sala elu ngā la. Ngā kaua. E le mga o vunga pa pia ia ngu ese a. E mana o i sala elu na o la tau ama le atu a. Ai whaafetai le lofo le tu Bomba volta to wavano.
O inga ilo tātou te iai le avanoa leo tātou maua. Ai tātou te whawhetai le ngā luenga ma e alo tātou ta mao le langi a. Le na whaatau uina ilo nā ro pele tō tasi a. O le na alu le sa taulo a. Lungo kale varia. Na whaatau tau mi whaamata ngā ai o na oai. O e maa o le tangatanga sala. Sa le te tau ia IESU na alu le tūle a. Sa te tau ia tātou ai whaawhetai o le upule iai. Tau ana tātou whaawhetai taimi uma maasa uma I le sili ese le lofa o IESU o le atua ia te tātou Vai, whaatau nuu e lona alo pele tō tasi E le whaatau nuu ngai sesi na whaatau nuu e lona alo pele tō tasi Le ngānu wenga mai Vai fōi vai, tai mai ia kai iafa FAAMASINOGA kai iafa fai atu iai kai iafa o oe ese tupu ai whai mai IESU o hau le tupu o hau le tupu ai whai mai ia kai iafa a ngatu ia te ilatou tele I lose me sala I le ni tangata lose me sala I le ni tangata vai lei e sila fia le kai iafa e lole le kai iafa ai anga fai ala fai unga kai iafa te tala ia a ua toi wala au po ai tau te mane na o te tala atu ai vai le mga luenga tau longo le ngā luenga mai e ala le afionga pa ia le atua le tātou te whaitau ina I taimi uma masa uma le ala se ngā luenga o le mai le I tono le afionga pa ia le atua e te tauna tātou si tai ai ma tātou sa mawali ai ma tātou whaalongo ai e muli tau iai o tātou o langa au auna I le atua malona whinangaro tātou iai le nei o langa le atua mau Ia, whaitau mai lalo li pastawa mole suma le ono. Ao pe telu atu o ia I whafo I whaitoa. Na alu ane leo I whafo isi soo na I loa o le osita langa sili ua tautala ane I leo whaitoa. Ma ua mai a pe telu I whale. Whapea mai leo leo oni teine e leo whaitoa ia pe telu. E leo e ea le tasi soo le tangata. O whai mai ia, e leo vai roa matana le tala le whetalainga lea IESU na whai a Petelu Ina ua whiti a Petelu ia whai mai o wheane te alu ei, pe o te oti e ia, ai vai le tala le whetalainga IESU na whai a Petelu, e le vini moa e tolu, o e whaafiti whaatolu mai a te au. Lea lau a mata I le whaafiti a Petelu vai le tala noa whai whesili mai ele teine fita teine a whaetu I Petelu. O te lei loa, o te lei malama fo le ngata. O le mele ta te wawa ai e fo I mo le tātou iai te tonu le whaoltanga le tua. O le tā ua lo tātou I loa le lei o lo tātou ta mao le langi O le tā ua lo tātou muri tai le lei le fina ngalo lo tātou ta maa. A whaina whaatau nuina IESU le whitalenga I lo ta mao le langi. Ma whaatau nuu mea uma le lalo langi ne le ngata o lana tala inga le whaatutu le whaamalo longa I mea uma lama Bo o mera fiafine o mera fiafine o lo tātou la ngona ina pele fina ngalo lo tātou tama ina ia tātou sawa vali pea ma tātou whaiale fina ngalo le tua aua tātou te whaafiti fini tala le leo le malo le tua a ia tātou fina finau tātou te oe whaiale fina ngalo le tua ia tātou ia le neila langi ia vai a Petelu leo whaafiti Leo whaafiti Petelu, wa matana whaafiti Petelu, whesilia ki ele tamaita I fita, a mai Petelu o te lei loa, weska, o te lei loa le ngata. Ina ua whai are whaafiti Petelu, na loa Petelu whaatolu, ai vingi lo moa. Malama I lo nam Petelu lan tala, le tala IESU, whetalainga IESU, le whai mai ate ia, ai le vingi whaatolu moa.
o e whaafiti whaatoro mai a te au. Wow, toi sikanga. Ia, Pastor. E mai vai whaakua se ka fesili I vaenga leo. Ia, maari. Ia, maari. O e whaafiki a Iesu. O ka whaafiki a Iesu. Whaafiki a Iesu. O taua I vaenga leo. E tau avo ia tātou e lui tau ia. Makau lia la pasta lela koe o la kiki ai lunga le nga leksa India koe le ia yuta ma le au whaika ma au nga ia Iesu ma fesili Iesu. O ia o kou sa India. E whai mai o Iesu nga sa reka. O whaafiki I Iesu. Ia. Le ai? Le ai. E saka a whaapea lai whaafiki Iesu ai o aku au vaenga lea a fesili aku. O ia o kou sa India. E kani mai la ia fika ma le vaenga lea. O Iesu nga sa reka ai ke wakari ko Iesu. Lanua laku I o le leikuna. E le whaafiki. E le whaafiki Iesu li sa ilinga o ia. E le whaafiki Iesu. Ai mana ia pitare ko Iesu. O a uni nei. O a uni nei. O a uni nei pe o leo kia kaupuri a kua I a pekenu pasta. O leo a whaafiki I pekenu. Ia nga. Lau fesili a kui ele kenge lea. Peia o hele sika hanga len kofewa I whaaleng kofewa I whaakasi marika. Lea whamai le heu ke le iloa. A o luma I o le mea sa ili a ko Iesu ia lea vahenga le ia Iesu. E le I whaafiki Iesu. O a uni nei. O a uni nei. Nga whai akua. O le mau ki sa ilia Iesu le Nazareta whai mai Iesu. O a uni nei. O a uni nei. E le I whaapea mai Iesu. Le ai la le wa la le o le si ku la le ka ka ko ki sai Alleluia ni le le la fa yu il ko sanga amen le la ka ko sabalia ia te se mai le sala ile ta ao le ua ia so te se ma an fesili mo ka ua o ka fa fiki ia Yesu o e fa fiki mo Yesu o le nga lofa mai mo oe ma. Amen. Alleluia. Nga fai mai leon fesili nga I me o fesili mai le au osi kaulanga inga ua ave Yesu I oe whaamasimu. Ai fesili mai le au osi kaulanga. Le tusi up. Le au pusi up. Po le alanga maka up. Po le alanga maka up o vaku Yesu. O ke le I kaukala whaalilo lilo. Ia. O ke le ia o a o fo I whaalilo lilo. Sa o a o I su nako ma o kaukala whaaliali aku I ka ngaka I le ngā kia la o matau. Ale mea ko ki koe fesili mai e fo ia kia. Fesili ka ngaka whaalongo I le o a o ia. Ale mea ko koe fesili mai ia kia. O ke le ia o a o whaalilo lilo I la o matau. O ke le I ngā kia se mea sa o fola aku I le moto tangata le upumongi au ala ko fesili mai kia ai fesili anga I le moto tangata la ko ke malama le ia I le mea ngo wa o ko I la to Alleluia vi ele ia pa já pasta pa o kam ta I man ia o le fetalinga na Yesu na fai ra wali ia fa mai o te li tala no fa ali o te li ia o fa lilo na o nga o fa ali tangata uma I su nako malu pesca na fa mai de fai por uso mais especial me te fesili mai ia tia ia e fesili ia na fa longo ai se ale mea na o tala tuai ia te la tau whauta ua la tau loa mea na o whai atuai whetala I atu ia mea o na pō mai lea o Iesu le tasi au nei ua tali mai ua whapea mai le tali atu o whapea I le o taulanga sili amen vai Lais tala noa tu fatala yatu Yesu le sao male matoto ai fali fole si au kama malo vale ia kama ia ke ia ua ai fali fole nga pole le ala fau Yesu ai fa Yesu na no ai po mai te e se la tala fai le anga la tala fai
Ama ile fai upuna suma te lua tali atu Iesu ia te ia. A fai ua leanga la upu. Moli maui lona leanga. Ai a fai ua lei. Se ale mea ua e pō mai ai a te au. Wa awina o ia e ana ia kaiafa le osi tau langsili. Ono nono tia. Ono nono tia. Sa tua isi mona pe telu wa muli muli inu. Ona la tofa I mai lea ia te ia. Le vuko e fisili ia. Le tasi wharua la le roko e fisili ia pe telu. La e muli muli ta ia pe telu. La e muli muli ta ia pe telu. Alonga lawe. O le muli muli pe telu. La e muli muli whaafiti. Fefe. Fefe ta ia I tangata. Ele ngata I le fefe tangata. O le si mea. E fefe le oti. Wa ore mera o le tante I loa. Mo fefe pe telu. I te ua whasi o te atua I mana ia I IESU. Alanga mulanga mori mau IESU. Po whare me te anga I o te io. Pe te oti ai. Ai vai la sa o le wheta langa IESU no whai. A o le vini mo whaatolu moa. Ua e whaafiti whaatolu mai. Te ua. Le atala ngā lawa I loa le pe tenu. Leu whaalua ni whaafiti. A lae aia. A lae muri tai. E maa nei ala na muri tai. A longa le whaafiti. E leo mana o e avu. E avu. E o le oti ia te ia. A lae nau lo na loto I fia muli pe ia Iesu. Ai pangalea. E leo sao le na muli ia Iesu. Anga se tangata e sao le leila na muli ia Iesu. Whanua e avu. E whaapongi sāina e Iesu matau o fita umalama. Ai whaasao lona soifu, lona ola. Whanua e ua o tātou iloa. O Iesu o ia o le tua o wawenga. O ia o le tua o mea uma. O ia o le tua e fua. E nate a maia le alofa I tangata umalama. Whanua e whaasao e Iesu ia Petelu. Pe ana muli tai ma lofa pe ia Iesu alonga lawe ia na whaafiti o le whaafiti a le whesili fo I mo tātou nei a fia le a se sau ngani le tua a o mai whaingata e te le whaafiti a te ia a o mai fita mo whaafita o le wholaunga e te le whaafiti a te ia a o mai fo I fianga le nei o langa e ia te mea le si kerusiano e o mai loa me fiati a mai siawa I tau nei ia wa ngalo Iesu a sa tau tino ma le alofa whaamaoni telo taimi tangi whaamaoni e lumo le tua ai olo ai taimi whai uingu o ngā luenga maisa o ni mai tau nei ia wa ngalo atu le alofa sa alofa au to oa I tua le lalo lang tua o le whaamalusi fo I le ia te oe ne ia fia le o tato ia vai tau o fianga I neki si masi le fo I la wha ne masinga tato samalia masina mulu ne tau sanga o te whaamanatu ia te oe mai tato umalau wa ailo wa manoa I misi wa ailo taimi mai mau wa ailo ngā nuenga I mai mau I to tono le tala le nei ma le malo le tua so tātou mai e tātou te oe whaia le whinangalo le tua o te whaamalosi atu ia te oe o lo ta mālo tina o uso to whawhine se ia o lawa I whanau o lo tutu ma fola ma ngā lue le ngā luenga le tua ma lato muli tai le tala le lei le malo le tua wa ailo noa mai ma o le whesiri funa whesiri e ma ua wa aiso ma noa mai mau tua whaalea ngā ina I mea le nei o langa ia mai se whoofi whianga le nei o langa a lenu tutu a lano atua ma tutu atu I o tafa leo a tato iai vai tau o whaafi whianga ma mea tutupu le nei o langa a he whaamalosi atu ia te oe
wa ailo wa manoa wa ailo taimi mai maulo tinga ina ai te le o i le mea le singi ma le whaamoemoe o lea tātou te tawheturi ai ma tātou maua le whaamoemoe le ola e whaavau o tātou iai le neiranu langi ia whaamalosi ia te o nei a fiafi whaio e mata mai o le tāua tātou fia whaia le whina ngano le tua tātou sava vali tātou te au nei le tua manu le whina ngano ia presta alo ia o i le ua vivingi whaatolu wai moa ia Petone ngā ua whawhiki e ngā ua whaia ko fo i le le kama le a inga o maliko le i le ngā mori mau o e le ngā i le whamua le ngā pu e IESU e a whawhiki e lo foi pekelu i ia vingi whaakoro i lo mo i manga kua i lo e pekelu le tala IESU ngā whai a le vivingi whaakoro ai le dingi fa ko mo fa fi haleluya vi aleli o le ala ya ka ya fa ka mi le IESU le fa masingo ka ya fa o le mo fo ila ka ya fa i se me ya e fa masingo IESU fa me lo le ave nga o ya pila ia nga o lo le wa ka i o ya pila o ngenga yo inga uma o le fa ile po e o la i o le mo ka pila to ko kiki ao ele i mafaila nga o fale la ko ngol mo ka pila to le anga soli e le kula fo o ngale a ai le ola ko le pasika ele kai au le sia io nga fa kali ele se iao ia o malama lo le tai au sa vali mai fafo ia pila ko ma ai la ko mo moli ku lo IESU ia ke ia fa mai lo pila ko o le ane me o ko o mai ele ni tanga ta ia te ai fa mai kala a yu kai ele ke au mai ar kanga e ala nga au mai wo ye la nga sala o fa e vai ko lo pila ko ia ile aila ave la e fa masingo ko fa masingonga ele ma fa ingo fa masingo fa masingonga lo ma ave la e fa masingo o ko ia ko fa masingonga ia haleluya ele haleluya ia foi o tolu sfuma le lua Seve o tau wai le fetalai na IESU le fetalai mai ai o ia ina o ta'u atu le wingo no maliu o le amaliu ai o ia o le fale leo Pilato i le mauta o le li o vala au ia IESU o fai mai o ia te ia o e le tupu i tante iuta ia anga vi ia le li ia le lau ava koe o fale ko kongu sa lo Pilato fisili ia IESU o o le tupu tangata iuta Haleluya. Amen. Ale alkari IESU o le tupo ka yuka. O lo malo ele mai inge. Ele mai le lalo langi linge lo malo. O lo malo e mai le langi. Mai le langi. Anga fa pe o lo malo e mai inge. Fa mua kaua au na mau au. O aila au nga IESU la fa ka kau i le au angi. O le manga ia foi o le aka le i o le malo le atua o le malo le filemu o le malo le o aia inga o le malo le e manga o e whaatupu le filemu vai o e le whai aku IESU anga wha pe e mai i ngai lo malo o le whanga ele le kalango IESU whangua kaua au ma oko ai langa o lo malo e le mai i ngai o lo malo e mai lunga lo mo winga ra o le malo le atua o le malo le filemu o le malo e fa tupu inga le filemu mai o le malo e loko mau ala lalo tangata o le malo e kausia le filemu le malo le atua o mea umaianga fai a IESU e le kele se kari a IESU e le a kensi a IESU o winga i o ka ngaka o le malo le tu. Langa le kongo le fionga le tu. Haleluya. Amu ia e anga maru. A wai fai mo la to fio le nu. Haleluya di ele. Pase ko di pasta wale ka o me manga ele pe o le. Ia, malo. Kasi le mau fa vai o le malo le tu. Le vesile vo e pila tu o ese tu. Pa mai le IESU o le tu. O le tupu. Vai vai. O le mele nei na whanau mai e iau.
o le mea fo i le nei na o sauai i le laulangi. Ina ia o mole mau i le upu moni. O i lato umalama o i le upu moni. E whaalongo mai lato i leo. O le mari. O i lato umalama o lai le upu moni. E whaalongo mai lato i leo. Alo sili pe se fe sili tofo e api da fai ya. Mai o e se tupu. Va ku ka sa o ya Yesu i o a o le tupu o le tupu o lato umalava la fa longo mai lo leo malato ta lia le upu moni le upu moni le e tato o fai tato mau ona ma le finangalo le tua ina ia fa so le la langi o le taua ia le mele tato te ngālu lue mau ona gai le ngālu ngale tua o le tato whaamalosi fo i tato te au ona gai le ngālu ngale tua ina ia tato tu whaatasi tato te tau ave whaatasi le afu le tala le lei ma le whe au le malo le tua ina ia whaaso tangata umalawa i le ngālu ngale tua ma tato loa ma ia tato au na tuai ia tatou whaasala lauina le tala le lei ina ia o le whe au le tala le lei atu nuu mangana wa ai fo i tatou iai le nei lalolangi o le lalolangi o whaingatā o le lalolangi e tumu i whaafitaugi o le lalolangi e tumu i whaososonga a leo umana mai ate o le pule ma le iata taua le saolotonga e te saoloto ia o e pule lama o e aia a le whaamalosi o se whe au fo i lea na fio mai i Iesu mo i tātou mai sala mo ua lata mai le malo le tua tātou ola tātou te whaalongo le upo le tua i lea sa mena sa ai a tātou le sala mo ma tātou talia le upo le tua e le mawhai o na ofi le upo le tua i o tātou loto. Ina ia tātou i loa i le matango fie, ma le sosia, o le lei o lo tātou o tua. Le tātou te au au nai. Ina ia tātou sawa vali ai e whai alo na whina ngalo. Fe fo i la o e ngalue ma au au nai ni ngalue ngale tua. O se whaamalosi fo i le ia te oe. Ia tātou tu whaatasi, tātou te au ona whaatasi le whina ngalo le tua. Vai ma nei o le whetalinga Iesu mai o le mea le nei na whanau mai e iau. O le mea fo i le nei na o sauai le laulangi. Ina ia o moli mau i le upu moni. O i lato umalawa o i le upu moni. E whaalo mai la tau i lo leo. Ai mai. Nā whio mai le halo le tua e moli mau le upu moni. Mai o i la tau umalawa e whaalongo i le upu moni. E la tau te muli tai i le whinangalo le tua. Me la nā whio mai o su se i te tala mai le tala le lei o le malo le tua. Se i au mai le whi au le i o tātou loto. Ina ia nofo tupu IESU i o tātou loto. O le tā ua fo i leo le tātou iai tono le whaalotanga le tua. Tātou te loa ai le me te tau o na whai. Ma le me le te tau o na whai. Le me te angai ai. Ma le me te tau o na angai ai. Ina ia tātou sawa vali whaatasi. Tātou te tutu whaatasi. Ma whaia le whina ngalo le tua o tātou iai le nei lalulangi. Mai lor whai upuna e tosu ma le valu. Ua whai mai pi lato ia te ia. Po oia le upu moni. Whai mai lea upu o na toe alu lea o ia i whafo. Ia i utaia. Ua whai atu fo ia te i lato. O te leilo se mea sala ai o ia. E vai le whitalenga Iesu lana whitalai tu saoa ia pi lato. Ina ua whaalonga fo i lana ta māloa pi lato le upu lea tau tala atua Iesu. Whitalai atua Iesu whamai na toe ialu lea o ia i whawhama whai atu le moto tangata. Naka o ria foi pasta mo la leka. Ia pasta. Sa linga whaupua inga
ele ava pila ko la sa miki e Aua finge ni aua ngi ma faia se me kam tangata ni o tangata ke si o sa fa ai loa ia ele tu ele miki ele ava pila aua ni ia iso no se me na te faia o tangata ni ai fo la fa longo la pila to la tala no sa o ma fitala sa o to Iesu fa mai o ina ua whaalongo la e pila to e whai atu lolo pila to le motu tangata le ala langa mai whafua mai o te lei loa se me sala i le ni tangata ina ua whaalongo le upu la e whitalai atu a Iesu so se taimea tātou te whaalongo le upu le tua whitalai mai mo oe ma o mai tātou leha me te toi whaavaivai leha me te toi tau solo muri a le whaamalosi a te oe le nei a fia tātou whaamalosi tātou whina na e tuli ale ai o le tangata ia I luma e tuli ale o lo ai mai le upo e le tu taito tolu pe taito lua I luma o le no FAAMASINOGA le tua e te tu lama oe ia mo oe ma e tali atu taimi o le FAAMASINOGA ia pasta ia Salu le o mai le si uir ka. Aleluia. Eva mai le wa o tu mai pila ko ma fa pe mai e ai ka ia po le moto tangata le ngamo moria ko wale o ku mai ma le o fai kaula ma le o si kaula si. Ia o le tu ma le ko angu. Ia o le aso le paseka ka kala ko se pang ka o ia. Aleluia. O le ala le ko ke fina ngalo ia. Pe ka kala aku le ia pila ko ka kala mai ale le tupu ta te ia ai fa longo le ala langa pe ka kala aku Iesu le Nazareta pe ka kala aku parapa ya la ai mai le kai ele manga o le kupu ka ia ria manga o le wala war mele le ngai ka kai ke le ia yuta ia Iesu langa le sa ngo sa o Iesu o le kupu o le kupu mena le I tata ia yu kai ai fa mai o io le tupu ma ele fia mai fa kusa mai o io le alo le tua le sika me la I kaka I te ia na fa tu sa Iesu e fa maungi e la mo ka fa maungi al fitalinga Iesu I so se me o ia wa manga ia la vai ngai o tuspa ia wa kele o isi ka e fai finga ngai vai ai ngo moanga mai se kasi vai nga mai se tasi o fo mai kuspa ia sa u fa longo ia fai mai o le le kele o ia fesili o ia e kele o malama mai le o kalia le kaiminga le kele o mau fesili ngai ke fia malama mai ka ma fai ia e alu le ona e fa va o inga kalia ele o le kele o isi fesili le kalia I longi Mai ke FAAMASINOGA I le longi e ke fiu e su e kali o isi au fesili ala le fionga pa ia le FAAMASINOGA so kula fongo la e ke fiu e su ele kali ai ngai a le faukuanga le fo mai lea kau mawhai ia e alu I le ola e whaababau nga e kali ai leo le kele au fesili whainga ka ngai ke mawhau Haleluia vi ia le ai manga ia melen kuri pilako whai mai ole le mea ka ole upumoni me le loai le ka mai o ka malo malanga le sa kau ave le mafau pilako I le faukuanga langa vaya te ia kusa ma Iesu lenga lengo e fesili ai ia pilako ia Iesu le ale upumongi le ke fai mai ia ole upumongi ia me umai e kusi e konga le fiong pa ia le tu au Iesu ole upumongi o mea uma lava lai pa mai le fofonga Iesu o mea mongi mai le se me a fai mai a Iesu au lea fai le mea lea fai a fai mai au le fai lea au le fai Haleluia fai mai fai me lea fai Haleluia Haleluia basta era ngau kasi ur ka po kala me ni fiafi basta o se fa malo si fo ni fiafi ia wa mai al FAAMASINOGA Iesu Well, it's done. Ia le lui mo oe maa unie fiafi. Ia kilo whaka ua ia ka ua. Po le a le kaimion ka FAAMASINOGA man ka kilo le FAAMASINOGA. Ia le lui ngan por kalame ia kia uia pasta nie fiafi. Aleluia o isi vaenga ka ua.
auangi o ka whaafiki a Iesu. Aleluia. Kai lo ainga aua le whaafiki o ta mai a Iesu. Ia whai oe ma kai malosi tu tono lo ainga ia. Whamalosi hania fia te whaukuanga mo kakao. Malo na mali whasoa. Malo mali. Kau ia makakai. Le whatawiwi me se fo e lo tātou tua le ngā le tua. Ia, na vua vanto le whamalosi le sunga le whiwhi au ia pastor Seuoti. Ia, se whamalosi fo le ia te oe. O le upu ale atua, o le upu moni. Ia, o le upu e hola haine lo soifua mo tātou tangata umalawa. Tātou te hola ai, le hola e whakau. A tātou muli tai la peo na sau no le sunga le whiwhi au neia fia. I le upu ale atua. Te loa e nei se me la tātou whale tonu a tātou muli tai. E ofo ia ma ua, o le hama te tau mawhai ia ma muli bea i le upo le tua. Ia ma sawa vali e bea le upo le tua. E leo ia ma ua fo isi se laupa se le teu. A o le nauna ungo le loto, ma le momo ongo le loto. Ia whai bea i tātou ma auna mangalu tātou te o e whai o le whina ngalo le tua. O le naunaunga fo i o tātou loto. A mai se fo i o naunaunga fo i o whai whi au o lo e au auna ai ma ngā lua e ngā rua ngā le tua. Ina ia tai oe i le mea tonu ma le mea sao i le upo le tua ina ia tātou maua ai le wha moe moe lo kerusiano ia tātou sauwha ngā umai le ola e wha vau o le wha malosi fo lea ma le wha soa tu le nei a fiafi lo ta maa lo tina maise o wha nau ta la vau a whai o e wha ta manga i lo o langa ta la vau wa aisi si teine sui ai wa aisi teine tua i tuai te ua tuai na sui lo taimi te halu ai le atua mai whapea atu le atua IESU o au le nei whaia mai alo whina ngalo auane i whaia o mātou loto a le tāua fo i leo le whamalosi nei a fiafi e lama le whai atu le sunga le au auna nei a fiafi o le wa uma le ma lua hafe tau sanga na whatau nuu ai e IESU le whitalainga lea IESU alon ta maa ne sau whatau nuu langi nei a ole upu e tātou te iloa ai e te tau anu tātou muli tai na lele i whaia le teino le tātou whamasinonga wa uma le teino le whamasinonga IESU wa uma wa tau nuu wa mahea wa whaile nei mo i tātou a o tātou le tātou te whaatali le teino le tātou whamasinonga fesili fo oi a oi, fesili fo a oi a te au. Waha mai lau tāpenanga. Aleluia. Waha mai lau tāpenanga. Waha mai lau sauni uni atu te tau whailo ai malo matai. Nā le teime te sauni e te wala au mai elo matai a te oi. Alaua e tāpena mai sauni. O le whaamalosi le i a te oi nea fiaf. E ro ni whaamalosi atu ni sunga whiwhi au. Tātou umalanga. Le tātou te ola whina whinau, tātou te ola tau mawhai, tātou te ola whi au auna pia mo le ngā luenga le tua o tātou iai nei langi. E no iai mā ua se ato toa, au se whaamalosi nei a fiafi isio, lo a inga o mata mai, a maisio o whanau fo o mata mai, o le whaamalosi le i hate o e vai oe nei e tuai. Ai au nei o tuai, ai ma ua nei ma tuai. Au le taimi o le tua, leo o tātou iai nei laulangi. O awhi tāma whaafi tāhulu e te tupu mai le nei laulangi. Au te wa ai i e whaafi tāhulu. Au te wa ai me te tupu le nei o langa. Au te wa ai i mea o le nei o langa. Ia e tuli matai sau tae au malo tua. Tuli matai sau tae au e te wama ai e tu ai lau tama. O loo whaapea lava na nofa mai a te oi. Taimi uma maso uma. Ia o le whaamalosi le i a te oi nei a fiafi. A tātou te le i whaamahe a nei a fiafi. Ia, mori atu la ngā whaftai lo mata mai nei a fiafi. Whaifo i o pao papa se matala nei a fiafi. Ia whaamangalo i mau. Aleluia.
a se upu whaamalosi mo oi mau mai tatou umalama nei afiafu. O le upu o le atua tātou te malo losi ai. Tātou tutua ai, ma whaia le whinangana o le atua au tātou ia nei laulangi. Ia, la tātou sauni a whaia te le italia Iesu e me mali u whaola i loso i fua mo tātou ola. Ia, le au whaia li te talo whate i tai mai ai. Tātou o ai le. Umana tu inatu le sunga nei. Pai se au ia Seuoti ia whaia se te talo somana onga o le whaamalo longa le tua. I le o iai maua a o le tua i te whātua tua ia te ia. E o mai ai le whaamalo longa i o tātou tangata. Ia la whai talo le whautanga le tua lo mātou ta mātou wala awatu ia te oe. Mātou whalongo i la wafionga. Whetalai mai mo wao le nei pō. Ta mafa mangalo au le tangata sala. Ofo inatu lo wola mo oe. Whaia lo fina ngalo. Aua ne whaia lo loto. Le ase ngaluenga o te ao ngai mo lau ngaluenga. Ia e whai loa mai a te au lo matali. Whaia mea umalawa ele nei o lang. A ia whaia lo fina ngalo to tasi lo matuta maa. Ta Iesu la upule nei po. O ta lia le nganga whaftai. Bene ma bene. Whaftai ta mai le nei afiafi la upu. Whaftai ai nato malama ne ta talo mai le nei ta talo le whalutanga. Whamanui antu i ante i la tau. Talo fo i le tua ia whaamalama atiri o ia nganga pa ia i o lato loto lau upulo mātou o tua i la whai malu i tau i o lato o langa au nama tau tua i lau ngā ruenga a o mātou iai le nei o langa whaaftai Iesu i lau upulo nei afi afi tu maulo vi inga i whaamau mene ma mene Alleluia. A whaia Iesu mana o Yes, ma Father. whaatoa. Hallelujah. Pe iei fwoi so ngase ngase. Thank you, Father. O le tala le tuspa. Hallelujah. O le suafa mamalu man mamano Iesu. E Yes. tali e lo mana o. Hallelujah. E malo lo ai lo ma. O la ulu ia te o e lea fia. Amen. Ia e tali tonu ma e whaatua tua Yes, e le Father. suafa Iesu. O le suafa Hallelujah. Iesu. O lo ia le mana. E malo lo ai lo ngase Hallelujah. ngase. Tali e lo mana o le e fia. Fia e tali tonu ma whaatua. Yes, Father. Wa fai mai le fionga le atua. A le se whaatua tua. E le ma fai le fia mai le atua. Ia anga le lei o e ta mai lau whana. Hallelujah. Thank you, O Lord. ai lava o te talo le nei te Thank talo you, le nei Father. e fiafi. Thank you, Father. Le atua o i mātou au mea whai ngā rua. Hallelujah. A o lo e a fio i lo lava fio anga mamanu i le Amen. langi sa Yes, utoto. Father. A o lau pule o lo o iei luma le Yes, whai le. Jesus. Mātou te talitonu ma whaatua i le mana o le suafa o Iesu. E le ma vae le mana o Iesu. Amen. E Yes, le Father. suafa ma mana leo o Iesu. E pai atu i se tasi o fia maua le whamanolo. O ai tu ai ngā mai. E ma whaia le mana o le suafa o Iesu na whamalo. Hallelujah. E le suafa ma Yes, malu, Jesus. suafa ma mana, Yes, suafa sili sili ese, suafa Hallelujah. matautia, le suafa o fofongia, le suafa o loo iai le ola, Hallelujah. le suafa e whaamasiноina i ngoa uma o le lalolangi, le suafa e ifo iai tangata Yes, uma lava e o i Jesus. tupo le nei lalolangi. Hallelujah. E lolo mea uma i le Amen. mana o le suafa o Yes, Iesu. Jesus. E le suafa ma malu le o Iesu, e Hallelujah. malolo ai ngase ngase o Hallelujah, lau. Father. Ma e tali ai mana onga o lau Amen. whana. E le suafa mamalu, ma le Yes. mamana o Iesu. Whaafetai Iesu, i le Hallelujah. mana o lau suafa. Yes, Mātou te Jesus. tali tonu ma whaatua e Hallelujah. malo loa i Hallelujah, mātou. Father. E tali ai o mātou mana. Thank you, Father. E le suafa Thank you, mamanu Father. o Iesu. Whaafetai Thank you, Iesu. Father. Thank you, Lord. Whaftaita mau ai manuia le porkalame nei pō. Ia whamangalo fo se upu o le tauta mali i lau Hallelujah. whafonga. Talo fo i le tua ia. Whamanuia fo i tono le nei potu. O ai fo i o lato e anga i mai le nei potu. Yes, Awa ni Lord. mawai lau whaunga i tono le nei whale. Ia fo i whatonu ia maiki mali. A inga, talo fo i le tua ia i lau whaunga. Awa ni mawai lau whaunga i tono le nei maota.
Ia le kalesia ta falite ta sia mai sere tua lau au na mal tua lo matou tai matou bala au le numa ne ia fiafi tama tu maulo vi inga ne masa o mala mai o le Faauuga matou male tua Israelu le ne po tama talo le tua ia lunga ia Israelu loa au lo matou tua pui ia mai ngā luenga le li o le lalolanga. Tahalo lo mātou tua ia i lau whamanuianga i lunga i Israel. Tai lo mātou tua le nei awhiawhi ia tō maulo i inga ona o IESU. Amen. Ia, ia tele le tua i lau mauanga i nei awhiawhi. Tātou toi whailoa i fōi nā mai iaso fōi suafo i IESU. Amen. Aroni. So good. So